Джазылы Къая деген джерде дагъыда джюрюй-джюрюй келиб, бек кёб сейир зат кёребиз. Ма бу сиз кёрген джерде 1905 джыл кёчген къарачайлыла джашагъандыла. Ала башха бир тюрк элде болгъандыла биринчи. Былайгъа уа безгек, чечек дегенча ауруула кёб болуб, миллет къырылыб башлагъанында, тау хауа эркин болгъан джерди деб джерлешгендиле. Дорбунлада тургъандыла биринчи эл къуралгъынчы. Кёб турмай а Джазылы деб ма бу элни къурагъандыла, алай бла джашауну алгъа бардырыб башлагъандыла. Ма бу биз кёре тургъан джерледе былайда джашагъанланы айтыуларына кёре, экинчи стамбулчула деб. Экинчи стамбулчула, ала 1905 джыл кёчюб келгендиле. 1905 джыл аланы башха джерге, батмакълы джерге къойсала, алайда тюрлю-тюрлю безгек дегенча, башха тюрлю ауруула тийиб, къарачайлылагъа, безгек тийиб къарачайлылагъа, алайдан кетерге керекбиз, батмакълы джерде джашаялмайбыз деб, ма бу джерлеге келгендиле, къарачайлыла болгъанын эшитиб келгендиле. Былайда ма биз бусагъатда кёрген Къарачай эл деб. Къарачай элге къошулгъунчунга дери ма бусагъатда сиз кёрген Дорбунлада джашаб тургъандыла. Биз кёчгюнчюлюк къыйынлыкъны биз да кёргенбиз дегенликге, ол 905 джыл кетгенле да сынагъандыла ауур къыйынлыкъда, нек дегенде Дорбунлада джашаб тургъанлары да айтады да, къалай бир чекгенлерин къыйынлыкъ. Манауз деген бир тюрк, бусагъатда тюрк эл барды алайда. Манауз. Андан келгенле да ала. Андан келиб, алайгъа орналышхандыла. Суу барды алайда да, ол батмакъ бар, суу барды. Ол немени, ургуй деген, сизде болмагъан бир затды ол. Ургуй барды, бар. Бармы, сизде да бармы ургуй? Кюйдюрген этеди. Ха, кюйдюрген этеди. Ала ауруу да этеди. Къанны эмген сагъатда ол ауруу немеси да береди. Сытма деген, безгек деген бир неме барды. Адамны титретиб аурутхан бир неме ауруу барды. Ол ауруудан къырылыб тебрегенлеринде, безгекден, былайда къарачайлыланы болгъанларыны билиб, алагъа джууукъ бара кетейик да, бир мадар этердиле ала бизге деб, былайгъа келиб, былайдан да уллу бир тауду аланы джашагъан джерлери. Джууукъду, бизге джууукъду, 10 километре фалан алайды былай немеден да. Барыб алайгъа орналгъанла былайдан да узакъ. Ма сиз кёрген джер тюбю бла баргъан джол а, ол сиз кёрген Джазылы Къаяны башындан фригийле суугъа джюрюгендиле ташатын. Кёргенигизча, къаяны чачыб ишленнген джолду бу. Ачыкъмы? Къапалы былай, къапалы, къаяла къапатыб тургъан. Сыннган этген бусагъатда къаяла да, бусагъатда кириб къарайса. Ала ичи неме болуб, сууукълай, сууукълай болуб. Къарама, андан тюшюб келе турады. Былайда да кешенеле бардыла. Ёлюкню басдырсала, джер тюбюне салыб къоймагъандыла. Къаллай болса да бир эшик неда терезе маталы бир тешик къойгъандыла. Къабыр салгъанла ичине да, къабырны алыб атханла сора да. Эки тане къабыр орун барды. Тюбюне тюшюб келе уа ол фригийле тоннель бла джюрюген сууну кёребиз. Ол джер тюбюнден чыкъгъан тюз бир къара сууду. Бу джерледе да тёгерекге къараб, суратха тюшюб, ызына элге тюше келебиз. Тёгерекде эски, буруннгу юйле, буруннгу хунала, ариу кирсиз джолчукъла. Ол биз суратлада кёрген Учкуланны неда Къарт-Джуртну эртде заманларын кёзюбюзге кёргюзеди. Былайда жашагъан адам азды. Бу юйлени иелери барысы да шахарлада жашайдыла бусагъатда. Былайда кёрген адамларыбыз а уа ала мал тутуп, алагъа къарай келгендиле. Бир орамчыкъ бла тюше келип а, алайда 100 жыл болгъан къабырланы кёребиз. Ала Боташланы тийрени энчи къабырларыдыла. Биринчи стамбулчуладыла былайда жатханла. Аллах жандетли этсин аланы. Жазылы элчи Боташланы Юкселге тюбеп ушакъ этебиз. Ол бу къабырланы юсюнден да хапар айтады, кесин да танытады бизге, ким болгъанын, къайсы атауулдан болгъанын. Келген Селимгерий дедем. Селимгерий дедеми атасыны аты Хюсейинди. Андан сора Джанкуш барды, Къанамат барды, Юзейирни джашы барды. Бир да Сейдахмат абини эммиси барды. 21 къабырыбыз бар былайда. Былайда? Хе. Поташланы немелери былайда. Поташланы къабырлары. Мени атым Юксел Поташ. Анам аты Ламхан, атам аты Рамазанды. Эгизни торуну болама мен. Мен Эгизни торуну болама. Эгизде Селимгерийни джашы. Селимгерийни джашыды ол да. Эгизде Селимгерийни джашыды. Ол орамны бир аз ёрге чыкъсакъ, Жазылыда ишленнген биринчи юйлени да кёребиз. Ала бек эскидиле. Алай а сыфатлары адамны терен 100 жыллыкъ тарихге элтедиле. Бурунча юй ишлейме деген адам ма бу юйлеге къарап ишлерчады. Юй арасында ара багъанала, юй башына салыннган кёнделен багъанала, юй тюбю саз, къабыргъалары да тытыр. Ма бу юйню уа артда музей халда тутарча, кесилмеген терек тёнгекледен тургъаныча къалап, араларын саз тылдан бла толтуруп ишлегендиле. Хар неси да оджагъына дери джарашыпды. Ичин музей экспонатладан толтурургъа деп а мурат алайды. Элни кесини межгити да барды. Жазылы элчиле кеслери ишлетгендиле аны. Былайда хазна адам джашамаса да, кюн сайын беш уахты намазгъа азан айтылады, имамы да барды. Бу дуниягъа айтылгъан Жазылы къая деген туристле хар къуру да келиучю джерден тюбюне къарасанг, биз хапар айтхан Жазылы деген таза къарачай эл орналыпды. Хурметли къараучула, бу элни нюрюн, айбатлыгъын, тазалыгъын, былайда болгъан таза тау хауаны биз видео бла сизге кёргюзалмайбыз. Бу элни джамагъаты джай сайын былайгъа курортда, санаторийде солугъанча солургъа келедиле. Тарих бла да, битим бла да, эл мюлк бла да байды бу эл. Туристле бла байламлы бизнес ёсе барса уа былайда, бу эл джангырып, адамдан толургъа да боллукъду, дейдиле былайдагъыла. Ол элге къарап бошагъаныкъда кетебиз алайдан. Джолда кетип бара, азыкъ ашаргъа бир къарачай джашны ашханасына да къайтабыз, алайда ауузланып, ашхан бола, Эски шахаргъа джолгъа чыгъабыз. Джолда бара-бара Килиса деп энтда бир къарачай элни къаты бла да озабыз. Къарангы басханы ючюн ары къайталмайбыз. Узакъдан ол эл да бек ариу кёрюнеди. Джоллада чыракъла, шахардача, межгити, тюкени, неси да джарашыпды бу элни да. Алай бла Эски шахаргъа джетебиз. Эски шахарда къарачай-малкъар аралыкъны юйюне да къайтабыз, отельге джетгинчи. Бу аралыкъны уа мекямы уллуду. Биринчи къатында уллу залла бардыла. Анда ингир сайын джыйылып къарачайлыла чай иче, бир-биринден тансыкъ аладыла, иш кюнден солуйдула, ушакъ этедиле. Ал бериуледе айтханыбызча, не тюрлю чуруму да къарачай-малкъар миллетни Эски шахарда ма былайда ётеди. Тепсерге, ойнаргъа джараулу аламат мекямы да айрыды. Алай а бу арбаздады. Арбазда джатма тюпле да бардыла. Джай чурумланы эшикде бардырырча. Аш-суу биширирге да аш хазырлагъан юйлери да джарашып, газ печлери, фырынлары, къазан, чоюн, къаллай сауут керек эсе, болгъан заты да джарашыпды. Къууанч боллукъ болса, къобузла, даурбазла, тюз магнитофонла да бардыла. Къысхача, бу дернекни къууанч джыйылыулагъа неси да джарашыпды. Баш къатларында бу юйню къонакъ юйлери да барды, кече къалырча да, хамамы, неси бла да. Неси да джарашхан мекямгъа, арбазгъа да къарап бошап, ызына тюп къатны залына келсек, анда сизге бла атап этгенбиз деп, таза къарачай гардош хычын бла айран сусап этип салып тура эдиле. Барыбыз да тепсини джанына олтуруп, салыннган туз-дамдан да кёре ушакъ этебиз. Хапар сорабыз аладан, ала да бизден сорадыла. Биягъылай джырчылагъа тилеп джырла джырлатадыла. Субай къызларынг халкъыбызгъа эсен берген, джаным къор болсун, джаным къор болсун, ёмюрлеге туугъан элиме. Эки кёзюнг да Къайры барсанг, ары барлыкъма, джюрегим санга байланыр. Сен къайры барсанг, ары барлыкъма, джюрегим санга байланыр. Былай дермени нек этесинг, сёзюме бурмай эсинги. Тауда, тюзде да излерме сени, къайдаса, билдир кесинги. Энтда бир айтыгъыз джыр деб тилейдиле. Дагъыда бизни келгенибизни эшитиб, алайгъа джыйылгъан джамагъат бла да кёб керекли ушакъ этдик. Тюрк къарачайлылада да миллет бла байламлы проблемаланы бири ол бернеди. Сизде уа алгъынча берне джюрюймюдю? Тойланы ресторанладамы этесиз? Келин алыу ненча кюн барады деб, аллай маталлы соруула сорадыла бизге. Биз да болгъаныча ол соруулагъа джууаб беребиз. Былайда айтылгъаннга кёре, Тюркде берне алкъын турады. Къалын берген да берне кийген адетле алкъын унутулмагъандыла. Ала джарсыгъан энтда бир зат. Заманны, джашауну дженгиллигинден 10 неда 15 кюн созулгъан тойларыбыз бюгюн 3 сагъатха джыйылгъандыла. Рестораннга джыйылдыкъ, 3 сагъатдан чачылдыкъ. Тойланы эски болумларын къайтарыргъа керекди, дейдиле. Дагъыда ала кибик ушакъла бардырадыла. Биз бу ушакъны этген заманда уа Кавказдан келген къонакълагъа аталыб этиледи деб, джаш тёлю аламат той бардыра эди дернекни той этилген юйюнде. Тойда джаш адамланы уста къарачайча да, черкесча да тепсей билгенлерине бюсюреу эте къарайбыз. Къартла къалай юретген эселе, тепсеулерибизни тюрлендирмейин, алай тепсерге кюрешебиз, дейдиле ала. Мында къобуз сокъгъанланы кёбюсю эр кишиледиле. Къобузда да, аккордеонда да аламат согъадыла. Эски, 19-чу ёмюрден келген тау тартыуланы согъадыла. Эски шахарда джашагъан Шевкет Дюрюп деб къарачай тукъуму кипкел адам болгъан бир джаш юй бийчеси Назан бла бизге бир саугъа къурагъанма, келигиз, ары бир элтейим дейди. Анга огъай демей, ары къуралабыз. Алай а былайда бола тургъан джарыкъ тойдан да кетерге кёзюбюз къыймайды. Шевкет а бизни тюрк аскерини оркестри Кавказдан келген къонакълагъа деб къурагъан концертине элтеди. Заман аз болгъаны себебли ала ингирде кеч бир мактабны мекямыны залында болгъан маршларын согъадыла. Шыдакъланы Аминат бла меннге уа бир джанына алыб, эски тюрк кийимлени кийдиредиле. Аминатха 15-чи ёмюрню тиширыу кийимин, меннге да 14 эмда 15-чи ёмюрлени эр киши аскер кийимин кийдиредиле. Кийим меннге бир аз гитчерек болса да, тюрк аскерчини халын юсюмде кёрюрюм келиб, киерге кюрешеме. Мени да оркестрни къауумуна сюелтедиле, сени орнунг ма былайдады деб. Алайда оркестр тюрлю-тюрлю маршланы согъады. Бу оркестрни магъанасы уа былайды. Кетген алты-джети ёмюрледе патчахлыкъ этген солтанла аскерле бла урушлагъа чыкъсала джолгъа, аскер къауумну аллында бу оркестр баргъанды. Оркестр сокъгъан маршланы тауушу асыры бек чыкъгъандан, маршланы макъамлары адамны эсин асыры алгъандан, джауланы мыйыларында болгъан ачыуну марш бла, оркестр бла къарыусуз этиб тургъандыла. Къысхача, джаула маршны тауушундан илгизлик болгъандыла деб, алай айтадыла. Барыбызны атыбыздан да Байрамукъланы Альберт уллу разылыкъ билдирди бу оркестрни тамадасына бизге берген байрамлары ючюн. Биргенге ишлеген адамларынгы, биргенге неме этген коллективни къалай да айтайым. Tamam, anladım ben. İsa diyor, beraber çalıştınız bu ekip, bu arkadaşlarınla. Барынга да уллу разылыгъыбызны билдиребиз. Hepinize büyük razılığımızı bildiriyoruz. Büyük, çok teşekkür ederiz. Бек ариу зат кёрдюк. Türkiye'ye geleli böyle güzel şey görmediydik. Sizin sayenizde görmüş olduk. Türkün Türk'e ikramıdır. Тюркню тюркге саугъасы, бизни саугъабыз бу сизге. Сау бол. Неме да, мындан ары да сизни нёгерлеригизге да, сизге да мындан ары да, мындан да кючлю болургъа Аллах кюч, къарыу насып этсин. Bundan sonra da size ve ekibinize daha iyi, daha güzel, çok çalışmanızı Allah güç, kuvvet versin size. Çok memnun kaldık sizi seyretmekten. Бек, бек уллу саугъа этдигиз бизге. Аллах айтса, Къарачайда муну алып барып, ма бу, иншаллах, неме, телевиденияны тамадасы, бу да режиссёру, анда да кёргюзтюрюкбюз сизни саугъагъызны. Şimdi biz Karaçay Türkleri, Karaçay-Çerkez Cumhuriyeti'nin bu arkadaş yapımcısı, televizyon yapımcısı, bu rejisörü, bu da belediye başkanı. Öbürü de, gel lan, Aminat. Bu Aminat da Rusya Federasyonu'nun komple yılın sanatçısı seçilmiş. Yani sıradan bir sanatçı değil bu da. Ses sanatçısı. Opera sanatçısı. Biz bunu televizyonda orada göstereceğiz. Kendi Karaçay halkımız, Çerkes halkına hepsine göstereceğiz. Sizi tanıtacağız. Biz de onlar tanımaktan dolayı çok memnun kalacaklar. En güzel çektiğim film bu olmuş olacak diyor. Orada göstereceğim şey. Keşke imkanlarımız daha güzel olsaydı da ortamın daha leziz olduğu bir yer olsaydı. Evet. Biz Eskişehir'de, nasıl siz Karaçay'da küçük bir bölgedeyseniz, biz de Eskişehir'de Türklüğü savunduğumuz için, Türk olduğumuz için sadece bu bölgede sınırlı çalışabiliyoruz. Биз, неме дейди, биз да былай неме, кесибизча иш, неме этебиз, былай уллу кенг байлыкъларыбыз да джокъду. Бу тюрк миллетини миллетчилик джаныны кёргюзюрге кюрешебиз кеси дыгаласыбызла. Дагъыда кете туруп, бир маршны ойнап, ызы бла да тюрк байракъланы бизге саугъа этеди оркестрни тамадасы. Тюрк байракъ Тюркде эм уллу саугъаланы бирине саналады. Тюрклюле барысы да байракъларын бек сюедиле, бек уллу сый бередиле. Сыйлагъан байракъларын саугъа этип, бизни сыйыбызны да кёреди. Кёлюбюз кёлтюрюлюп, суратха къарагъанча болуп, энтда бир кере сау бол айта кетебиз алайдан. Чипкеланы Шевкет бла Назанны бу саугъалары уа бизни эсибизде ёмюрге къаллыкъды. Ызына дернекге къайтсакъ а, той тамам къызыуунда бара эди. Биз да алагъа къошулуп той этебиз. Бири-бирибиз бла танышабыз, артда бири-бирибиз бла байламлы болурча телефон номерлерибизни да ауушдурабыз. Интернетде адреслерибизни да беребиз, алабыз. Сау кюнню заманы уа 5 минутча ётеди. Бу кюнюбюз да Тюркияда ма бу халда ётдю. Делегациягъа къошулгъан хар бир адам да бола тургъан затны тюшде кёргенча болуп турабыз, дейдиле. Бек къууанчлыдыла.